Teman-teman nggak usah bingung yang mau nyari hair dryer murah tapi kualitasnya nggak murahan. Silahkan dibeli ini. Klik keranjang kiri di bawah ya. Ini hair dryer premium banget, tapi harganya sangat terjangkau. Fiturnya ini bisa diganti-ganti ya ujungnya. Tinggal dipencet, dicopot, ganti yang lainnya. Nah, kita tinggal masukin nih sisirnya. Gokil nggak? Selain itu, ada 3 level pemanas ya, yang bisa disesuaikan sesuai kebutuhan rambut kita. Panjang kabelnya hampir 1 meteran, bahannya solid, nggak ringkih, tapi kokoh. Gokil kan? Teman-teman wajib deh beli yang ini recommended banget. Teman-teman silahkan klik keranjang kiri di bawah.